Session pada fikir perlu ki baju kerjaan ya ke channel jung anak kapor syakapor de ke kerjaan jong pi kan ai men sim shu lagi de ke blesha jar ko re ka jung spoon jong pi ba play ban boy nga hadu khat kendai hajar subscriber de men takasngi ngadan hakan ke caka ka ba internet ha ba ngidan ko ka music video ka ba ngidam shoot menta ka bala ai kerting sur bathiang ngidan hane rengkan sur bathiang jang pi ha ngidan rengkan hane ini nang ruai ba de shop jang kene ka music video ka bangin supply London release pelat seperti beratang bas suye apa cameraman say hi hai kita di YouTube channel menganju use YouTube orang pelat betang yang kiwai kuntama explore betang yang kiwai biang kata ini try channel hai ini nama shoot ya kajing ruai dengan ngai bapen ya island kajing kersan ya kajing ruai ka bat thamai ka bang insert release ka bala ker ai kerting kerting surbatiang hak Anjo production channel apa ka Anjo production channel kalingan sabuh apa description oh ini ide dansa ini ide nang ruai bapal jong ka sain jengi idang lumdang lang ikit-ikitiar badang dabang bambat pai kini kacaka bet kacaka kalau ke internet mau mewan dai nam mewan Dai internet nam internet aduh kan no function ini ide in nong shat jong ka than jong i than yu thang pendem yang mai rang pendem yang kini kacaka ka ong kerteng ka ai paryong kam dai paryong kiki balawan teng atrai ki thu mau mewan bet apa ni kita siarang shoot ini ide aktris temai ibu bapa beriu lempuin ide aktris jong ite ide aktor basang hate ya aktris pura jong ide dai am hai aktris temai Luan martiban. Dalar wai pak sama. La jandam am kene ka music video. Kene ka beket am. Sa stang kita kidang dan pen. Ani jeng internet kejaka ngam dapet shu. Chat sama wan niat. Chat sama wan niat chat. Chat lang tu chat. Mewan. Piwan nhạy bé bà ring mà thì ý bé hiệp phí nhưng không stay sẽ vậy thế nào thế hello ê quá Pila ayu aktris? Film này là song pandai ni. Oh, kelalat nè. Kelalat kan.
Pet kita. Pet kita. Petan. Mentang la po siya bakit jang kani ka music video. Pet ka view ji ikana. Kibuan bhai kibawan pet ka shin jaka.